¿Cuántas veces una idea sencilla termina siendo la que más usamos? Voy a mostrarte un proyecto que, a primera vista, parece común, pero tiene un detalle que cambia completamente su funcionamiento. Está hecho con materiales fácil de conseguir, no ocupa mucho espacio y el resultado sorprende desde el primer momento. Lo mejor es que cualquiera con herramientas básicas puede hacerlo. Antes de mostrar el resultado, quiero que intentes adivinar para qué sirve realmente este diseño, porque seguramente no es lo que estás imaginando.